Pini nanglitum aphan laso video along nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke la SHG mate Self Help Group atum thengpi aklim ke-e aphoto kosonsi ka-upload nangjima lapen kosonsi registration nangjima lapen registration ji aphan link konat pensi kelongjima, laso details pini nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along jongsi nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen videos tame nanglitum like isi pi iknon. Tangte non pathek pen kosonsi registration nangjima laso a-details angton pen alam laso video along le lang ponlonang. Thengpi arong ke-e aphoto ka-upload ji lapen registration ji aphan kechengsi nanglitum a-link long ikji, nanglitum la district a-link lapen alongtin a-district a-link si labangke kapreklo. Mate link pu kopi ahormu ma pulote hala registration nangji a-portal mate a-website a-link lo. Labangke alongtin a-district aphansi a-link kaprek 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 alanglitum generate pon iklo. Nanglitum non dak screen along thek pon long ikji. Lapu abangke district lo lapen lapu abangke link to upload plantation photo by SHG member. Lapen lapu-an abang link lo, neli non blur bi pon ikkoklo, nanglitum aphan nangpaklang pon pedetlo. Lapen kechengsi Bajali aphan sitame link pi pon iklo lapen Baksa district aphan ta lo, Barpeta aphan lo, Biswanath lapen Bongaigaon lapen diak tha neli lapu pachekeng pon thekthedetlo, Bongaigaon lo, lapen Cachar, lapen Charaideo, lapen Chirang, lapen Darrang, Dhemaji, lason thakthak dak Dhubri, lapen Dibrugarh, Dima Hasao, Goalpara, Golaghat, Hailakandi, lapen Hojai, Jorhat, Kamrup, Kamrup Metro, Karbi Anglong, Kokrajhar, Lakhimpur, lason thakthak dak dothulang. Majuli, Marigaon, Nagaon, Nalbari, Sibsagar, Sonitpur, lapen South Salamara, Mankachar, lapen Sribhumi, Tamulpur, Tinsukia, Udalguri, West Karbi Anglong. La-an 35 a-district aphan alanglitum dak kaprek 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 a-link generate pi iklo. Lasi Karbi Anglong ma West Karbi Anglong pulo tangte dak sitame West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong aphan sitame a-link kaprek kaprek pi pon iklo. Lapen nanglitum dak link long ikji, laso a-link along direct nanglitum ber ik nangpo. Neli dak example aphan dak Karbi Anglong la 21 number Karbi Anglong do, East Karbi Anglong, ladak neli ber pon ikpo. Ber pon ikdet pen aphi ber pon ik-etlo pulo tangte nanglitum screen along lason arjan nangcheklang ikpo, the World Environment Day, June 5, lapen lake atumi adetlo, nanglitum chini pon ikpo. Lapen Government of Assam Environment, Forest, Climate Change Department lapen kadokave dak details penang an ketok pon do ikji. Community impact kopi pima ladak ketok pon do-oji. Sitame non ilitum abangke registration lapen photo upload nangji a-process abangsi chethan damji apot nanglitum ladak active voi mate nanglitum la bank account, Aadhaar card along kelink a-mobile number, nanglitum la SHG mate self help group along kepidun a-mobile number nanglitum dak ber ik nangpo. Mobile number ber ikdet pen aphi la send OTP pu adim nanglitum ber nangpo. Lapen laso a-process klemkle aphrang aphrang nanglitum thengpi arong ke-e a-photo abang nanglitum already keclick tang nangpo mate kedo tang nangji. Lapen thengpi arong ke-e ahut sita pu, ke-e ahut puvoiphit sitame nanglitum la GPS camera doji, halaso GPS camera pensi nanglitum halabangso photo sitame nanglitum click nangpo. Click det pen aphi already nanglitum gallery along labangke photo do ikpo lapen puthot nanglitum laso website along vang ikpo. Website along vangdet pen neli amut nangthanlo, dak mobile number ber nangpo lapen la send OTP along ber nangpo. OTP nanglitum ladak kepidun a-mobile number along 6 digit OTP longji, halaso OTP abang nanglitum fill up nangpo mate berdun nangpo. Neli berdet pen aphi aphrang process neli puthot nanglitum aphan nangthan pachini pon thu ikpo lapen ison alam ning chibi tu. Laso OTP lake nangledet pen 5 minutes an do ikji. 5 minutes angbong pen nanglitum mobile along nangkele OTP jongsi nanglitum fill up dunde pulo tangte puthot regenerate thu nangkokpo OTP abangke. Lasi ning chibi ik tu, nanglitum la OTP nanglelo pulote OTP abang nanglitum berdun ik phitnon. Lapen neli sitame mobile number berpo lapen aphrang process nangpeklang pon ikpo. Mobile number berdet pen aphi neli sitame send OTP along ber-iklo, OTP nangle-iklo lapen OTP neli sitame dak berpon-iklo, OTP berpon-ikdet pen aphi nanglitum la verify OTP pu doji, laso adim nanglitum ber nangpo. Verify OTP along berpon-ikdet pen OTP alanglitum dak pen verification pon-ikpo. Lapen aphrang process neli nanglitum aphan nangpaklang pon thupo. Verify OTP along berpon-ikdet te puthot lason interface nangcheklang-ikpo lapen kechengsi nanglitum ladak pen profile abang set paphrang nanglang. Profile set-ji aphan nanglitum ladak theklongji my profile pu doji. Labangso adim nanglitum ber nangpo my profile along. Lapen keber nangji labang ke dak pen ka-fill up dun nangji. Nanglitum ladak pen district fill up nangpo. District fill up ji aphan nanglitum la select district pu adim ber-iknon. Lapen ladak pen an district long-ikji. Nanglitum district konat a-district ma la district amen dak ber-ik nangpo lapen nanglitum dak block amen tok nangpo. Lapen GP pulote gaon panchayat lo, jongsi gaon panchayat do pulote nanglitum gaon panchayat amen tok nangpo. Ave pulote nanglitum laso box along abang ke fill up dunde ta chok ba tok dunde ta chok. Lapen ladak abang ke nanglitum la rong amen abang fill up nangpo, rong amen fill up-ikdet pen aphi nanglitum dak SHG amen mate nanglitum la self help group kopima labangso amen dak tokdun nangpo. La tok-ikdet pen aphi nanglitum dak member amen mate la non komat apharman si ka-registration pima, laso member amen ladak abang ke tokdun nangpo. Lapen ison alam lake inut isi a-mobile number pen inutvet apharman si registration unchot, lason thakthak si self help group atum along bangkep an monit dodo. Lasi la bangkep sitame, la bangkep ta mobile number dothai nangpo lapen mobile abang isivet achok sitame mobile number abang dothai nangji. Lapen lake personal si registration longchotji group pen ke, lasi isi isi nanglitum lason registration nangpo lapen member amen dak tok nangpo, koloso member aphan si non la registration keklem pima laso amen nanglitum ladak pen tok nangpo. Tokdet pen aphi la member ID doji, member mate nanglitum self help group ID, laso ID nanglitum ladak tokdun nangpo. La tokdet pen aphi nanglitum la save profile pu aber doji, laso adim nanglitum ber nangpo. Dak berpon-iklo pulo tangte puthot nanglitum dak successful po, successful ik-etlo pulote profile set successful lo mate registration ik-etlo pulo tangte ladak nanglitum thekpon thu longlang, total photo zero, lasi dak abang ke photo upload ponpepin lang. Lapen photo ka-upload ji aphan non abang ke nanglitum lapu theklongji, la choose file pu theklongji, laso adim nanglitum ber nangpo. Laso adim berlo pulote photo konat angdeng konatsi nanglitum neli la pen kecheng ahut pulo. Je photo abang ke click paphrang le bi-iknon pu neli nangpulo, lapen dak ke-click tang photo nanglitum ladak pen berpon-ik nang. Pon-ik-etlo pulote photo lapen caption dak tok nangpo. Caption kopisi dak caption along ketok nangji pulote kopi athengpi ma nanglitum ke-e, laso athengpi amen si laso adim abang ke tok nangpo. Lapen location mate area, koso area a-location alongsi nanglitum ke-e ma, ini ta nanglitum la rong arlo si ke-eji apot lasi rong amen, la location mate village area, village ma area ma la amen tokdun-ikdetlo, village pusitame tok-ik me, village amen kalite area amen sitame nanglitum tokdun-ik melo. Lapen la tok-ik-etlo pulote nanglitum theklongji upload pu doji, laso adim nanglitum ber-iknon. Dak ber-iklo pulo tangte la che-upload abang successful lapen ladak nanglitum ka-upload tang a-photo cheklang-ikpo lapen laso photo nanglitum langno dak pulote dak pen delete pon sitame delete pon-ik melo lapen ako re-upload thu ta melo. Lason thakthak inut apharman klem-ik-etlo pulo tangte nanglitum puthot ladak la logout pu theklongji, la logout adim nanglitum ber-ik nangpo lapen ako akimi mobile number berthu nangpo, ber pen nanglitum OTP la same process lo, OTP lethupo dak mobile number along. Lapen OTP le-ik-etlo pulo tangte puthot OTP fill up nangpo, profile abang registration paphrang nangpo, registration ikdet pen nanglitum la photo upload a-process labang ke klem nangpo. Jo lahelo a-process lo. Thengpi arlo aklim a-photo ka-upload dun nangji mate registration dun nangji a-process lo. Lasi komat ma atumsi already registration tang ma, registration chelang ma nanglitum labangso video comment box along tok pen than pachini iknon lapen arong amen sitame nanglitum tokdundet non konat pen ma. Lapen ke laso thengpi aklim elo pulote, 25,000 tangka longji ma longle ma pulo tangte lake kedamtang ason lake 100% long-ikvekpo. La sitame la government pen kopipi ma keklem nangji asai an labangke self help group a-member atum ta klemver nangpo. Alanglitum hadak pen nangketoi link an abangke klem thai nangpo, la klem thailo pulote long-ikpo. Lasi pini a-video along abangke la short information nangkevanpi labangke la-anchotlo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.